الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما يلفظ من قول إلا لديه, إلا لديه رقيب عتيد صدق الله العظيم Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı tilni ve avret yerlerini qorçalamaq haqqında olacaqtır. Ürmetli cemaat, insan oğlu yapqan er areketlerinden ve er işinden mesüldür. Bularnıñ arasında da eñ müimi til ve avret yerini qorçalap, olarnı günahlardan uzaq tutmaqtır. Çünki bu ekisi günahlarnıñ çoqusına sebep olalar. Qıyamet kününde bütün azalarımız yapqanlarımızğa qarşı şaatlıq yapacaqtır. Sevgili Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, bir hadis-i şerifinde böyle buyurğan, Kim maña eki çengesinden eki ayağı arasındakini qorçalayacağına söz berse, men oña cennetke kirecegine söz berem. Başqa bir hadis-i şerifinde Peyğamberimiz aleyhisselâm ağlap böyle buyurğan, Eşitmeysiñizmi, Allahu Teala ne köz yaşından, ne de yürek acısından azap berer. Amma tek bunıñ sebebinden ya da azap berer, ya da merhamet eter, dep tiline işaret etti. Yüce Dinimiz, sayğılı cemaat, tatlı sözni hatırlatıp turulğan sadaqadan daa üstün tuta. Muqaddes Kitabımız Quran-ı Kerim bunı bizlerge böyle añlata, Tatlı til ve afu etüv hatırlatılıp turulğan sadaqadan daa hayırlıdır. Başqa bir ayette ise Yüce Mevlâmız aytılğan yaramay sözlerni meyvasız, tamırları çıqarılğan terekke oşatıp, böyle buyura, Çirkin bir söz yerden qoparılıp, tamırları olmağan bir terek kibidir. Muhterem cemaat! Er adamnıñ yanında onıñ yapqanlarını ve aytqanlarını yazğan eki melek bar. Ve olar tarafından qayd etilip yazılğan bu kitapqa Amel defteri deyler. Qıyamet künü yapqanlarımız ve aytqanlarımıznıñ qarşılığını mıtlaqa körecekmiz. Bunıñ içün peşmanlıq duyacağımız kün kelmeden yapqanlarımızğa ve aytqanlarımızğa pek diqqat etmek kerekmiz. Yüce Allah Quran-ı Kerimde bizlerge böyle buyura, Sağında ve solunda onnen beraber oturıp, amellerini yazğan eki melek bar. O bir söz aytsa bile, yanında mıtlaqa közetici olur. Sayğılı cemaat, dinimiz bizlerge ya insanlarğa hayırlı ve güzel sözler aytmaqnı, ya da indemekni tevsiye ete. Kimer sahabeler kereksiz laf aytmamaq içün ağızlarında çaqıl taş taşıy ediler. Künümizge qadar yayılıp kelgen fitnelerniñ çoqusı birevlerniñ ortağa atqan zeerli sözlerinden peyda olğandır. Büyük günahlardan sayılğan ğıybet ve iftiranıñ temelinde tilge diqqat etmemek bar. Bir alim ne güzel söz aytqan, Sen söz aytmadan evel sözüniñ sultanısıñ, Amma sözni aytqan soñ, onıñ qulu olasıñ. Allahu Teala cümlemizni, tillerimizni, avret yerlerimizni qorçalağan qullarından olmamıznı nasip eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ qâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ quri'el Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kamiline vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiy. Fekale azze ve celle min qailin muhbiran ve amiran, İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ İbadallah, İnnallaha ya'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sayğılı musulmanlar, bizim İkmet Çoqrağı, İstoçnik mudrosti, mecmuamıznıñ yañı sanı çıqtı. Abune olmaq istegenler cami çıqışında Eskender ocamızğa muracaat ete bilirsiñiz. Allah Teala cümlemizden razı olsun.